Yebo. Yeah. We. Kade beyilindile. Ifike namahe. We. Lento engiyenzayo imnandi, udakwa mahewu manje ubhodla umnandi. Nale ngoma zami zi-right, angiphiwa ngu-left, ikhona olu-right. Lento engiyenzayo imnandi, udakwa mahewu manje ubhodla umnandi. Nale ngoma zami zi-right, angiphiwa ngu-left, ikhona olu-right. Bangibone ngisichibiseni bese ngibadakwe baze banya. Wena wabona isitende esinopet phenduke yikhaya. Nakule siphiwo sami ngibathwe dlozi noJesu onamandla. Bangikhiphisa ingoma kuhleke kujabula abadaka opayi. Bathi sengiyabhora bengidlela umona, igame isingigwadla. Ngiphenduke kubona kwesisa pelepele bazogaga. Ngileli kade elincane eliletha ukushisa nakwimbodla ey'ndala. Abaningi bepaka endleleni kubona imoto ezifa istarter. Bathi Belevasi usebenzela ifilimu, bangithathe kancane njengephenti lestrip elivele edidini. Bathi Phela ikhono ngikuvezela kwi-beat, abangijwayele kabi ngibachithe ekuseni njengomchamo osesigigini. Ngepeni nephepha sihlukane, ikontraka udaka kuhlangene nesikile engihamba ngaso ngeke usibambe ntwana i-can't get inkani inkulu isidudla buzojola naso angiqukuleki tibenzenza amaking nanengoma zeyina ayithandeki. We lento engiyenzayo imnandi, udakwa mahewu manje ubhodla umnandi. Nale ngoma zami zi-right, angiphiwa ngu-left, ikhona olu-right. Lento engiyenzayo imnandi, udakwa mahewu manje ubhodla umnandi. Nale ngoma zami zi-right, angiphiwa ngu-left, ikhona olu-right. Nyuka kuyehlela intuthwane ihamba udonga kunzima. Ngithi baningi bebethi igame ikubona iphuphile, sekufika imbodla ezithina-ke siphethe umlilo isukile. Badadazela okweshangane elibona ungizwe ijampile. Ngongigada kwedini ngakini angikhathwa mina nestiki. Mangikhipha ingoma iba i-hit, pen nephepha ngibhala ushidi. I-role model yami umanisi nestifu sikunika isibindi mubheda gaca nopitsi hahaha. Ngensini neflow nehamba nebeat nesiphiwe esilinde nedili. Kwi-rap ngifike ngeskili ngokuchula ubuqaqa netshitshi. Kwi-event ngiphatha iskimu checkela imnandi nocream. Ngidlalisa amagama ngisiri le ngoma efike noshik phethe uvaselina ngoba iningi labo liphashile. Lento kufika estudio niphuzile le ngoma idakiwe. Babili abathathuka bathi rap ukubona ifani lana sidlali sisebenza kanzima sifuna imali. We lento engiyenzayo imnandi, udakwa mahewu manje ubhodla umnandi. Nale ngoma zami zi-right, angiphiwa ngu-left, ikhona olu-right. Lento engiyenzayo imnandi, udakwa mahewu manje ubhodla umnandi. Nale ngoma zami zi-right, angiphiwa ngu-left, ikhona olu-right.